14. oktoobril käisin siis poes söögikraami ostmas. Viisin toidukoti juba isa autosse ja millegipärast läksin tagasi poodi ja ostsin lihtsalt ühe lõhnaküünla. Ja läksin koju. Ja kui ma 15 kuulsin seda uudist, siis ise mõtlesin, et kas ma tundsin tõesti seda ette, et ma lihtsalt ostsin ühe küünla, mida ma tavaliselt ei tee. See veider sisetunne tabas Jutat 9 aastat tagasi. Päev enne seda, kui tema elukaaslane Agris Afganistanis välismissioonil teenistusülesandeid täites hukkus. Kokku said Agris ja Juta 16 aastat tagasi ning sellest kohtumisest sündis kooselu ja 2 toredat tütart, Marisol ja Marisel. Siis, kui ma ootasin Marisoli, siis ta mingi hetk tuli sõjaväesse kutse, kuhu ta kategooriliselt minna ei tahtnud, kuna seal ei teeni palka. Aga lõpuks ta ikkagi läks ja siis ta sinna jäigi. Läks Scouts-pataljoni pärast. Kui ta ütles, et ta tahab missioonile minna, siis minu jaoks ei olnud see väga raske. Ma lihtsalt ütlesin talle, et kui see on tema tahtmine, siis ta mingu, et mina ei keela ja mina ei käsi. Aga kui ta juba ära läinud oli, siis ma juba kahetsesin. Aga no siis ei olnud enam midagi teha. Kui Agris missioonile läks, oli tema vanem tütreke 2,5-aastane ja noorem vaid 3 kuune. Ja siis, kui Marisel oli umbes 8 kuune, siis juhtus see õnnetus seal. Agris oli äsja kodus puhkusel käinud ja tagasi teenistusse naasnud, kui ühel patrullkäigul sattus nende meeskond rünnaku alla. Agris sai raskelt viga ja vaatamata pingutustele ei õnnestunud arstidel tema elu päästa. Tema oli sellega arvestanud, mina mitte nii väga. Ka Agris oleks oma saatust just kui ette tundnud ja jättis perele juhised, kuidas edasi minna juhul, kui tema enam tagasi ei tule. Me rääkisime enne minekut põhimõtteliselt kõigest, mis võib tulla, mis ei või tulla, kuidas mis teha, mis kui nii juhtub või naa juhtub. Või. Minule ta ütles, et kui midagi juhtub, siis ma läheksin eluga edasi. Kuna ta teadis, et mingid toetused asjad saab, et siis pean ostma maja, et oleks lastel ise enda maja, mis jääkski päriseks neile, et oleks nagu heas kohas aiaga, et neil oleks tegevust. Agrisel ja Marisolil oli näiteks selline kokkulepe, et kui Marisol kooli ära lõpetab, siis ta läheb järgmisesse kooli ja ülikooli ja ühesõnaga õpib hästi palju. Sellepärast, et Agris ise tahtis, aga tal jäi seal asi pooleli. Ja ta käis ainult 11 klassi 12. pooleli. Ja ta kahetses seda mõned aastad hiljem väga. Siis nad leppisivadki kokku, et siis teeb seda tüdruk. Juta tegigi nagu mees soovis. Ostis endale maja koos aiaga, kus lastel oleks ruumi joosta ja mängida. Samuti hoiab ta tütre ja isa kokkulepetel silma peal. Ka Juta ise on eluga edasi läinud ja nüüd on peres kokku 4 last. Peale Agrise surma kasvatasin alguses lapsi üksipäini, ema ja õeabiga nagu. Karolin Illensjeri fondist olin kuulnud, olin lugenud. Kõigepealt tuli sõjaväest, siit tapa sõjaväest tegi iti paperitega, et kas ma ei tahaks lastele näiteks jalgratast, kuna neil ei ole ja sellel fondil oleks võimalus nagu anda neile. Lapsed käivad ratastega põhiajast koolis. Nüüd julgeb Jutta juba fondilt ise abi küsida, et lapsi nende kooliteel ja ise enda ning maailma avastamisel tugevamini toeta.